Tapahohoma tapukama parminggota marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar rito di porbadian na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Mga sahod debata saya munangat do ulah honota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maaw di buha siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso, ale Tuhan, edehono kumadito ngatongan ya kamarga. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayuru pimahami, asa unang madele hami, ujuro kapogoso tu kami, jala asa unang magopo baik kami, sileho-leho muna denggani, ujuro pasum-pasum tu kami, ramoti kami, asa unang marpos niroga kami tu artana di hasianganon, leho di kami haporsiaon, asa doho kami perjabar di sitianon yak kana porsea diho. Mar kita hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
tatangi homma patik ni debata patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakku pau baenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manangahan na di banua kijang do na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan patik patoluon dang jadi do ono guarni debata yang go soture dalanna ay go nauhumna do sogot akkana marsineang di gowarra patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maula hamu nasa siulaummu alayang go ari papituhoni ari paredanan Yahova debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pe namangibati hutam ai di naonomari do di toppa debata langi doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradia debana diari papituhoni di baheni do baina di pasu-pasu debata Jahoba ari parederan nai jala di parbadiai patik palimahon ikop pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanu nani lehon di Jahoba debatam di ho tong rak mangidogo ko mahita tuadopan di debata ahli Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin mari deh kita tatopoti ma dosata ale Tuhan debata amanami
para siro kana sumurung na pungudo kami di jolom martangiang tuho dada mga sahok katigoran nami na mga saho na siniroham na gudangido saya si maroham bidasadok bangso ni nami at sesama na sa dosa nami sa luku na say sungguli maroha nami asamu baroha doho pangalaho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosata. Ay nga dong ibarni ay saluku do pardosa jala kurangan maradopok kasangapon ni debata. Alani akan agabe pitor. Binahen ni basa-basa na markitesian asin ni rokana. Hinorkon ni panobisyon na markite-kite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata baik kabangsa parasian markite-kite kaporsyaon ni budarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari data. Turpuk epistel dimingkutta sadarion ima natar surat di pangukka popitu mamukka sian ayat sia saha tu ayat 10 pitu tajahama marsikka soring hubonai kami sian ayat sia akka natinobus sia saluhu bangso lungsal pui adong mahubereng macai torop na sodapo bilangan ni jolma sian nasa bangso margadoho hom doho hata akkana jongjong diadopan ni habangsai doho diadopan ni biru-birui akkana marulucon abi nasa sak jalana manio mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masaluhu suru-suruani humalia kabangsai doho humaliang akasituai doho parngolu naopati dungi manukka manasida di jolo ni kabangsai huhu marsoba tu debata. Dungi mangalusima sadasian akasitua didok mamadokau ise doakai jalasia dia doro akana marulocon abi nasa saki ala
alani isai di jolo ni kabangsa ni debata donasida mangoloi ibana arian dohok borongin di bagasa joronai jala ibana makuduli habangsai mapaulihon inganan di atas nasida. Ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongani habang saido na sida jadi togihonon nama na sida tuak kamual aek hangoluan jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu siam mata na sida ido sakana martua doakan na tumangikon hata ni debata jala naupyosa pamen. Mari dehita. Tahatidak ko ma hapursiaw tay songon na ni hatidak ko ni dong atas sa hapursiaw di sadok portibion rakmahita madok au porsea di de bata Jakoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni de bata Jakoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siya todi parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguguman ni Silatus na mate terpajal loibana di kau pinarsilang na tua tuban watorudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laugudul tu siamun debata Jakoba amanai pargogo na sohatu dosani disi maibana pemamula sogo tu tanoon mangugumi halak na mangolu doho na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai nama dok mula mangolu sogo daging ni halak naung mate doho dihangoluan nasora sudah amin. Tatangi homa suara ni titing kor ina Jumat
Duduti kur ama ek Saudi. Oh, titing. Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Palimahot Doktrinitatis tanggal 5 Juli tahun 2026. Tikting na parjolo goar minggu do topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu palimahon Trinitatis ha situlu sadaon ni debata. Do topik minggu haluaon ni saluhut bangso. Tikting na paduahon sosial huria. Di minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songot dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton. Tapasaha mai di bagasan lasni roha tupoti pa na di pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Tikting na patuluhon pilihan bulanan. Di minggu naro tanggal 12 Juli tahun 2026 pasahat pilihan bulanan dohita tu bulan Juli tahun 2026. Tapasaha mapeliata tu jolo di bagasan lasni roha songon mauliate ni roha tu debata. Tikting na paupaton pelepasan anak sekolah minggu ke remaja. Di minggu sadarion di parmingguon ni sekolah minggu di patupa huriata do pelepasan anak sekolah minggu tu remaja ima anak kelas 1 SMP naik tu kelas 2 SMP. Tikting na palimahon pertanyaan na poso bulung HKBP Cinta Damai. Di hari Sabtu tanggal 11 Juli tahun 2026 di Patupado pertanyaan na poso bulung di bagas ni si Yolanda Sinaga di Jalan Sempurna lingkungan 2 nomor Sia A. Sinosoho masude na poso bulung ni Huriata asarotu pertanyaan ni. Tikting na paonopon ruas na tabba. Mamuka minggu sadarion nunga tajalo gabe ruas ni Huriata keluarga Amata Adison 47 Sitohang ST Inata Sali Afrinela Silaban SAB MM keluarga Pidda Huria Sian HKBP Hutagijang Resort Pasaribu Doluk persiapan distrik Tolu Pulu Tolu Barus Jaya tinggal nasida nuaeng ima di Jalan Pasar Sada Gang Saurma nomor 14 sektor Sada. Pinaming indoma turuas na baru molomar minggu di pukul 10 donasida asa jongjong di nganamu songon dalata marsitadan. Mulai hati matutu mungkin mar minggu di pukul 8 manang pukul 6 nasida. Oh di Gijang lo apa nasida. Mulai hati matutu horas mak. Tikting napa pituhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian NN sian sektor opat. Molea tema di pasahat huriata tuna pasaton sumbangan bunga altar. Tikting na pahalualuhon selamat ulang tahun. Sude parhalado dot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot parbagaso tuhamu saluhut parhalado dot ruas ni huria mulai tanggal 20 sia Juni sahatu tanggal 5 Juli 2 tahun 2026 sadarion. Sai diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur jala tuhata mamana masu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partadion nang pardagingon diaka ulau muna. Songon nadong data di huriata gua udang na namarulang tahun 43 halak na parjolo amang almen Sitohang tanggal lahir 30 Juli tahun 1950 walu umur 60 tahun ruas sian sektor Tulu. Napa 40 Anggita Renata Sihobing tanggal lahir 2 Juli tahun 2020 sada umur 5 tahun ruas sektor opat. Sai diramoti tuhata mahamu dilehon gajang ni umur do di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna hatan itu hata madok di pesalmen 10 sada ayat 10 sai pamahapoku do ibana sarimatua jala patarida honoku do tu ibana hatuaku. Songoni masuara tikting di minggu tasadarion molea tema di tuhata molea tema di hita saluhutna. Dudutima tu kor gabungan.
Mardehita uhu pangupelian sada A do sada B. Damai di debatana sumurung sian saluhun naroha. Ima mangaramoti dot mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hitang longan itu hatta Yesus Kristus hatta di debata di hita di bagasan minggu sadarion. Di minggu palimahon dung Trinitatis ima natar surat di buku panurirang Sakaria
Bidualu mamuka mesian ayat 20 sahatu ayat 20 tulu songonomma didok disi takasma tapai hutihut songonondo hatani Zahuba Sebaot rodo peyanggos hugut akka bangso doho pangisi ni akka hutabulun jalalahu do sugut akka pangisi ni huta nasada tuna sadanari madok beta hita rak marsobba tubuhi ni Jahoba jala mangalului Jahoba Sebaot ahu pe naing dohot do lahotusi tongon tahe rodo sugut akka bangso bulun doho parbigu akka namarhuaso mangalului Jahoba Sebaot di Jerusalem jala marsobba tubuhi ni Jahoba songonodo hatani Jahoba Sebaot ima akka ari persigaungan ni 10 halak sian saluhut dilani bangso perbigu asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulus ni sada halak Jahudi madok rap hita sauduran ai nunga hubege hami debatado dongan muna disido sahatna horas madihita saluhutna hurian itu hatta takasdo dinaung mulak bangso Israel secara khusus Juda dinamulak nasida siak kabuangan Sony maliling nga nasida marpito 10 tahun dia buangan dungi dibuan debatado nasida mulak tubo na pasogit na laos disuruh nasida paulihon huta Jerusalem doho paulihon bagas joro nadong di Jerusalemi nausiga alai siala namasa na niadupan nasida jalasian akka nang donganna sa bangso secara khusus na di utara Samaria saya mabayan patak semangat tu nasida laos marhite-hite sianido pola do marsapuluh 5 tahun liling na ijama so ijama bagas joroi dak peduli benasida tu napaulihon mereh vitalisasi kembali jalagabe mamikiri tu dirina tu bagas na nasida lupa nasida di persuruan ni debata napaulihon huta Jerusalem do bagas joroi di partikian di suasana na songoniman na niadopan ni bangsoi diapoi manasida marhite-hite panurirang sakarya Tuhan mengingatkan dan memulihkan umatnya supaya mereka semangat unang putus asa unang madele nasida Tuhan menyuruh Nabi Zakaria ay diingot debatado bangsona diingot debatado akkana tinopana diingot debatado akkana niasianna las ido nanggoar Zakaria sian hata zagar lapatanna merningot mengingat ya Zahwe lapatanna Jahuba debata Jahuba merningot aha diingot debata diingot do bangsona dina dibuan nasida mulak karuar siak kabuangan ditogu-togu do nasida jala diapoi asa unang madele asa unang mago harapan pakirimon nasida menurut
sada penelitian na dipatupan yakka na bisu didok songonon molo 30 hari dang mangan boy do pe mangulu zolma 30 hari dang mangan dia bisa hidup. 3 hari tidak minum masih bisa hidup. Ya. Dungi 4 menit tidak bernapas masih bisa hidup. Tetapi 1 detik tak punya harapan, dia sudah mati. 30 hari dang mangan mangulu dope 30 hari dang minum boy dope mangulu jala 4 menit dang marnapas boy dope na mangulu alai molopala sadetik pe tak punya harapan berarti putus asa. Ide ben naulo jolma tak punya harapan gaya bunuh diri. Aben aja berna mengulonin na. Jadi di bahinido asa unang gabe putus harapan, unang gabe somar pakiribon nasida. Dipayingot de batama bangsona. Didok masongono do hata ni sahoba sebaot rodo pe anggo sogot akka bangso do pangisi ni akka huta bolon. Artinya bukan hanya kepada Israel Allah peduli, tetapi kepada semua orang. Tusaluhu bangso na olo majakon na olo totong marhaposat tu de batah. Di baheni go para panugunugun na pinatupan ni de batu tutong-atongan ni bangso Israeli mendatangkan bangsa-bangsa lain melihat perbuatan Allah terhadap umatnya. Ima bangso Israeli asa ido tutunang di tonga-tonga ni nguluon boy do marhiti ak kahaburjota di parsihohotot ta mamuji de bata kesetian kita kepada Tuhan bisa mengubah orang lain untuk dekat ya dan percaya kepada Tuhan yang kita sembah. Dapola loja lau marjamita itu sadan alai bodo hita marhite parangeta hatata dari tutur kata kita, cara bicara kita ya doho parangeta perbuatan baik kita, kasih kita bisa mengubah orang lain dengan melihat perbuatan baik kita. Marnida habur jota gabe taruli halak gabe porsea di debata sian naso porsea hian di bahini do ben na nang di minggu na salpu di do det tayate bahin maahu parhiteanmu pasu mabarmai ale Tuhaku patu pama main pasu tudongan sude. Jadi artinya dipakai, dipilih, diparar debatado ngolu tahun lau patupa. Itu. Mangulahon nadenggan. Bain maau parhitianmu. Bain pasu-pasu. Tudongas sudah dakola tudongas sahuria. Alai tudongas sudah di mana kita berada. Orang lain melihat perbuatan Allah melalui perbuatan baik kita. Adong do di sadabuku nah Yahuja ada sebuah biara yang hampir bubar jala ala nyama bubar lemoru terus anggota anak. Jadi
baru cara tak bertahan. Supaya jangan kita bubar persekutuan kita ini. Biara ini supaya jangan bubar. Dungi di dokma adong sahalak sian nasida. Ini tidak akan bubar kalau kita melihat di dalam persekutuan kita ini, di dalam saudara-saudara kita, adong bohini debata. Molo taida do di dong atai adong bohini debata di si, dang buberon. Di bahini talului mah, di dia do bohini debata ini. Di bohini sedoi. Jadi direnungkan nasi damai. Sotong butido gabi dia bubuhini dia batao. Sotong butido di bayon inna. Dungi sungod dia do gobaran ni parangi ni nani songkopan ni buhini dia bata. Sebagai image Allah, bagaimana perilaku sikap kita? Pataridon not tamay. Di ba ini di pataridon nasida memerhiti-hiti halabohon na. Di persauran na lambuli. Setiap pajupang nasida, shalom, salam, senyum nasida. Daw masyan nasida aka kesombongan. Alay, lam dame. Lam lapok nasida. Patut doon ni Jesus ate. Mertua mahalak na labok roha. Ay tianon nasida do. Tanoon. Berbahagialah orang yang lemah lembut. Matius 5. Sebab mereka akan memiliki bumi. Ay molo tutu di bagasan. Halabohon. Gabi taruli. Gudang do ali-alena. Gudang do donganna. Jadi tu sama ita bah. Aida buru di si burju-burju puang. Lapok-lapok kalai sudin. Itu. Imanak kataridan ni. Nadong bu ini de bata. Ujung ngagabi songoni menasida. Sotong dia udah bu ini de batahin na. Gabi taridao maparangena labo saor burju nasida. Dia gabi di berek kalak mah. Bagat do persauran ni biaran. Gabi mertebbe maro. Dang lao be sarua. Alay mak mertebbe ma nasida naro. Di bahini do tutu sarupa de. Ya. Molo per 3-3. Boleh sukun. Berapa ini satu. Sedia saya do ninna. Kau nanya aja kau enggak beliknya kawin na. Gitu. Dan ngelusi dengan, better lau deh tinggal lonon nade, jadi kan, bolo disukun itu, beba buat dengan, berapa ini 10.000, bah, itu ate, dan boy 8.000, ay ho beda, dia boy, nasong do hepengmu, lama tu sedak ko, nangin nato, kan itu, alay nang, siarong songoni halak batak. Itu. Jadi belajar. Berapa ini inna? Goceng inna. Ayah hadopung gocengon narwana. Karena ini mau totong ay istilah ni hala. Ade Tionghoa do ikan goceng. Yalah kita nong dihon gak tetap otoma. Sedih teh goceng inang. 5.000. Nah, ngamalo hamu merbasat sina. Nanti 5.000 goceng. Jadi roh halak kita on bama nasyak kuta. Ayah hado gocengonin narohana. Itu. Jadi tersongon na ijagai mana doi mix di mana? Una petet dahulu na suhu boto gocengon narohana. Itu iwe nama. Tidak bisa sagaliong innebena. Tidak bisa sagaliong inna. Jadi roh per 3-3 on itu ma. Nah. Berapanya kau bilang ina? Segaliung? Ina. Ya. Enggak tahu aku berapa segaliung ina. Ya, goceng berapa rupanya ina?
5.000 ina mato, ipat orang penting 5.000 ina. Oh, kalau goceng 5.000 rupanya. Kalau segaliong 4.000 ina mana tuh kan? Apa itu terlalu itu bahasa dia segaliong odang ada 4.000. Alai imam maloni beda naking, ya, bagaimana didok marupani. Udah bisa ambil aja lain nak. Jadi kan molo taida dongat tahun dengan permata cipiton ate bolo nasida kan bolo saya hita molo mangalang mi pansit menang na si juk do kan dungi tabayar idok nasida do serong do songono. Terima kasih ya. Besok datang lagi ya inna itu artinya hadai servis besok datang lagi ya inna itu. Apalagi bolo na baru rodo pe, gitu. Na biasa hiya dak pakai karupu ibay pansik nai, gitu. Olo ni tabay rupani, na baru do pion nasar sogot, gitu kan. Jadi si pata olo do hita tutu ya, gitu. Na peting laku sadarion, so laku peto 30 hari nai, inna rupani. Itu ben na olo si pata hatok guluk tikar, gitu deh. Ape di do alak batak kan, paramak so sebelunon partatarik sora mitopinna gitu parama sebelunon partataring sora mitop gitu kan doa betem se parsakala sora mahiyanginna jadi tiba doa lak bata kan lapatanna tata krama doi halabohod do na diajar honna disi jala molo halak batak ya hera molo manghituk tu kondisyon alana murado matiri hape halak jahudiot di sonate jadi berarti hume do halak batak dagura halak batak madili hatana do hatane alen gorohana roha mangudu do hata do hata mate alen goroha roha mangudu. Baik kok kamu mati tiki di huta iba, tiki dak danak, olo di dok na tua ni ba songono, hido. Manang na di jowi ba, puluso binegi, olo di dokon, iko kupamate hon nodain na. Kan hata do hata mate, iko kupamate hon non. Pai mamada ola dabot to non, anggohoy ko kupamate hon na. Ape roi badang ni pamate, hido. Kamu perahya di dok kamu soni. Nanti kumatikan kau yain na gitu. Alay dak kandang mati gitu. Ay molo ditiki emosi do didok songoni. Berek kamu mah ditiki dak denak. Ay nggon nalomoro hana mate tiki marsai pasobu deh kan. Alay dung marsahi. Ay dok na tuwe-tuwe. Tasya manuk ate. Tasya manuk dah. Atete nai ho, ai hoi natukan. Isuk-usuk. Hape atong isi ape manuk, ay ngapai bejur. Kan? Jadi ayala jarang potong malang jagal ujui kan. Mula malang jagal pela na hona putas do. Utung ko dak doho tiba hona putas. Ala memang ibolok ko do bagian dalam may. Ipi mo say di bidda doi. Panangirina mo say ngahona putas pinahan ni halakan ibit daun ya mabayaran do panet do tiki panet do mabayaran dang langsung konta nih bepigi halingiri mo iro kan mate pinahan na ngiri ibit dahon dungi lawan no martunggu tiki panen ibu magoni do suhat ana suhat lapatan na liter mangukur nama saya piga tupang ijalohamu o sa tupang inna o sa kaleng sakalengeme bayari jagal nama saya bekok kamu mah 5 bulan jolo 5 bulan pe nakingani asa digara alai malas ni roha ido dangong polacik ni roha disi ido gebita buru sudah itong marsaur ala masa do ya hinaudina bolo ya kan hinaulina bolo huta pe madapo onan ala sa minggu do onan hari Sabtu. Jadi masa do mamijap tomat. Natulang
dia mujin na tomak munay sada pemamarona sugut idot to nga sa marsabalate ido napola alay hatahin waing tomat napola pikir hamu naragay tomat inuay nga te so ngonido si pata ay partani pe martangyang do alahi bataba margani hasil panen na ape rohita bulubuy Tuhan paturum margani boras sin nahita ape halakam martangyang ba ala memang khobar tuaka ya asaboy tulus tutu manggotil na sida kan baperludo modal disi ya yun naudok disi dihitalongan tuata Yesus Kristus halak batak dang uramad dili ay da ben na dihalak batak asaw nang madili ben turido doka hotang ba binibi inna kaya terkenal lo marga si hotang alani hotang ni bibion hotang ma ni bebe hotang ma ni pulos unak ko madili ay godang do tudos ay nga hamatay at di pado alay unang madili ba na di do jadi imada tula imada mang unak kamu madili tapuji matu hatta ati peta pado na mateon molo tabereng go disan mate satu sonar tarida bakkena jadi tonggo pe madok moliate dita tutuhan inda ngaha mate at pado ari do not terpe mauliate ado nani do nadisi asa unang madile dartina dan upor suko sian natinaon ni halakan las iro na nidok na nang diulon na bedia petu namar sahit idok doy gota perroham siap portibion idok daksa dia natinaon mi martibakon natinaon ni tuhata Yesusin na do jadi penderitaan yang kau alami itu tidak seberapa dibandingkan dengan penderitaan yang dialami oleh Tuhan Yesus Kristus di bahini bamoliate madonota dinguloni donenonna jauhlah daripada kita yang putus harapan do masyak kita naso marpakirimo alai marpakirimo do ita di tonga-tonga ninguluon molo taado pipe naborati hacit akasi taonon ya unang madele udang butudos dah mulia ada pe Tuhan ni budu pe bernida budu pe mangalaka budu ni bereng duji sadan hidup mabuat sialangon na pe bana subuh ibe inna kan kita patut bersyukur ini pendedok gudang go tudos ya jadi gudang do tudos mata norot naking halak batak termasuk tanggung sebenarnya menghadapi kau makana tu dia pe dang sanksi melolau mangarato ipabor anak konna dang pola sanksi pani alain waing tutu sepata lo mendaftar SMA idongani la kuliah pe idongani upani babulubu isa minggu dongani modum nga mahasiswa ngasa pedok geleng ay apulang lama jadi kayak anak-anak aku mama bikin mama peluk-peluk lagi mama cium-cium lagi aku udah pulang lama inna rupani HP sasitong nga para niya ni rohatta dong itu apa lagi tidak musim anak pudan-pudan ku ini senda musim matong itu nga mahasiswa itaruhot tu kosna idongan-dongani sa minggu 2 minggu mo isulak-sulak idok mangan bolo mulak kita sa manulagi kan alay mo na jolo boratoy na jadi molo ala kibitulan welu hami bersaudara welu hami namar harang holan kelas 7 SMP ngetoridok netuetuegian saya tidak mau tahu dakku boto hami manang datu dia melanjut kami hanya menyiapkan inna mulubui tu medan manang tu siater hamu sikola unang di huta adong ko di nerapura sikola unang di huta puasa asa di berek kamu akan namasa di kota Medan asa di berek kamu namasa kota siatar unang logam-logam kamu lo tamma SMA unak say unak say ini mu molo mamereng adong akabangunan na tibo adong iberek kamu akan nasing nasohyanida mu ina ternyata daudu pendengan nini tutuon naroha
Lului dong kamu manang natu di sekolah, manang natu SMA, manang natu STEM doho, lomom. Lului mah, inna, lului sendiri. Jadi lo mendaftar SMA iba sendiri do lau. Dap boleh dong dongani. Ngasih nuku-suku kiape baru tabu di sekolah mi, sungguh di isi. Oh, sungguh do isi. Bah, baru tabu do nestemi, jurusan aru na tabu, inna. Na tabu tong jurusan elektro do ba inna. Ale dang boy buta warna tu si inna. Ah, ba itu ate. Jadi bah, ngator sinuku-suku benakingani. Ale ulani itu. Unang sape rohami tu medan. Alani pangalahom na soture torido. Sahat tu natamat dok macaloi jasa dakkearo na due-due tu medan. Ido alay mide kesikola SMA. Dakkero. Ido. Posto rohana. Bola di paborhat. Di paiyas boras. Binua borason naik mobil Garuda. Manang naraja wali pada waktu. Ido. Bamerdalam masyan tugu sisi nga mangarajay tujalap pelajar. Nitu do borason. Penghematan. Ayang go beca dayung waktu. Alay penghematan terkilala. Gitu. Alana posodo pe iba anggo 80 kilo tu 10 kilo bodo pe nituhu pada waktu gitu. Artinya naki di paborhat ya dengan semangat dan percaya diri iyo alak Batak. Jadi makana mulo taringot tutur pukon ya takas do dia pui baksoi di mulu halak Batak ya semangat do halak Batak dangu ramad dili ya dangu ramad dili jadi mulu pe ado ngakana murah-murah madili ya ay makana sodong pakirimonna alai marhite-hite turpukon di paingot do hita. Melalui hidup kita Tuhan menjadikan kita sebagai berkat. Gabi makorho pasu-pasu kita. Tunagu meliak kita. Jala laho dosogo akka panginsi di hutan asada tu hutan asada nari madok beta kita. Rak marsob batu boy ni jagoba marsiaran beta ita ina. Itu. Jadi itu sama hita bahinna. Itu. Jadi ba artina bolo mengaluli bolo istilah mengaluli sadenganan. Ai didi duha mu marhutain na di saat bah tabudu di si dang ka kiributan si aman-aman do di si bodo bebas beribada di si bah bodo bebas beribada di si narupane kan gitu berarti uli parsaurat di si gabiru mahala tu tu sama ubahin na ai bado tempat mo na unang isokko unang roho tu son memang agak murado perumahan di son ada unang tu sokko rohin na puasa gitu. Angah ya kami pertanyaan di son, da idang guri kami daba. Jadi nang tusuk kamu nak. So sudah gitu. Ai jonok musik tu suara ni ahai song suara ni si tengar di benwain na. Gitu. Gugu jadi terganggu hitam budu minna. Nah, jadi bah ini unang matusok koin narupan. Jadi lapatan na di tonga-tonga ningguluon bagaimana kita ya menjadi senang orang lain ya dengan keberadaan kita. Jadi pola di sonaking ya laho doso gua kapangisi di hutan asada tu sadana nari madok beta kita rak marsoba tu boh ini jauh ba. Mari kita ke Yerusalem karena Yerusalem itu ya tempat yang dikhususkan Tuhan, yang diberkati Tuhan. Tu si mahita hera songoni manilo na. Ya. Mangalului boh ini jauh ba cepat ahu pe naing doho do lautusi. Esongonet deni alak bata te. Namahita da butuh tu dia dok teh. Ima. Jadi dia rahon. Nah. Imolo ala uli buru ni hutai. Adong ko tong edde taringot tusia te. Ala uli ni buru ni hutai jada burju-burju par hutai. Itoria rahod dengan na ita tu sama ita martandangin na duli-duli. Iben na dong edena beta lau martandang tu dia teh. Tu pardang gurani
Tu hutan itu langta, margasi tanggangi itu kan. Nauli do rupana, rambut. Ima ingot tamu dah be, rambut kariting, ngerti? Rambut kariting. Jadi artinya ada daya tarik. Adong daya tarik rupani di sini. Sebagai orang Kristen kita harus membuat daya tarik bagi orang lain dengan perbuatan kita, dengan keberadaan kita orang lain melihat bah las roha pajupang do amatai. Las roha do pajupang do inatai. Unang babe pajupang ibe do hoti, meile ibe inna. Gitu kan. Jadi na julu tikidat dana hiba. Masa do di huta molo pesta, molo mangan, pakai talam. Talam na belgay kan. Dak songot talam na di dulu sanggul naeng. Memang kera piring na belga di bana, ali sa halak doi sa talam. Iba musay matutudah no gudang-gudang. Iro, iba jagal sa sakir. Iro, Romana siyambe no tarsong hebis do nina. Iro. Tapi di piring mana di huta hebis do tongkan. Iro. Ala memang boleh didengali gugur di mangan. Soalnya ni jagal pekan bolong gali tempati seneng mangan do. Jadi tikidak danak si 55 ma satalam. Si 55 satalam. Ito rimay din dano buti. Dung ito rimay do ibotis tapi nebantong buti. Baru ipahubong may pakosong may tonga-tonga ibulati di si. Ay tu si man no jagal. Ido. Iba man no man napiga sakit pedo. Ido. Jadi adong go sene marakal. Ditiki martangi yang itabuni ho jagalong. Yape ho nida segijang. Ido. Jadi adong go namangan dongas satalami. Nah. Martina mereburan na sa pamangan no tu sobuti. Hamu ma jobol dongan muna satalami mangan do hamu. Ido. Nah hudot di si tu pesta beriku na ngay pasiding inataon. Unang masatalap pita do na yahay ba ina. Ay mereburan do na siya pamangan nay. Taktaral lang ngayawin na. Tumagom masodot. Soro pita pesta na. Ido. Nga so sudat. Haro ati kidat danakyan harohon na ngences do karejuni. Metuwe petong ngencesin na. Ya. Artina gabe ditolak kanak kita. Ido. Jadi moharo tutunak kingani. Dohot marhite-hite haburjot tak keberadata parangita. Orang bersuka cita bersama dengan kita. Taburu dengan anin-anina. Taburu dengan nama ngabahina. Idot. Las roha merdalani pe. Idot. Taburu dengan anina. Ayong bututu lao idongani merdalani. Idot. Siya mulai siya naik satu na turun. Siya namulak satu na sahat. Idot. Dangolo maul keluar. Gabi idok magwarra mokel maul keluar inna. Asal lao dung dinum tes di bae na anak Indomie tolor. Gitu. Halo, ya. Stok itu dah ini mana? Masuk turang na manglus telepon, na usotong gripa manglus telepon. Nanti. Nah, udok nekodio do naking sotong gudi gabe do kamu. Asing da bepet dite merjami te manglus telepon hamu kan. Sangat pikiranmu sama ni naking. Nah udah naking. Nalau di mana? Halo, inna. Alehu ditip. Ngay bayar, inna. Bunang songo niya to. Di bolo mardalani salay. Napola doho becorek magwarina. Karena apa? Dia tidak menjadi berkat. Aseneng dong anda di pangasahon. Alain atau tong pangasahonota soko kalak na porsehita itu adalah Tuhan kita Yesus Kristus, ya. Sebagai orang yang sudah diberkati, kita juga harus menjadi berkat. Bauna seolah dong ateta tuntut. Bayi tapi kon bodoh to pataridahon. Itu benar di Tuhan Yesus Matius 7 ayat 12. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuat juga lah demikian kepada mereka. Nah sadapi nang ni roham, si bahenon di dongam mutuho, babay masongoni. Neng burju dong ngamu tuh, be burju ho. Kan itu. Unang ya menjadi kutub. Jangan menjadi
Benci orang lain dengan keberadaan kita. Di bahenido, iko marsi beta-beta do naking lau mahita. Ina. Marsi haran na sida. Ina. Tongon tahe ina rupani. Ya rodo sogo akabang sobolo do parbeg wakka na marhuaso mga di Jehovah sebaot di Jerusalem jala marsop batu bohini Jehovah. Jadi rakolan Israel be do mabangso nasing gabi Roma na sida terbukti doi terbukti. Ido ben na adora somanay Tuhan Yesus tu ben wagi jang Matius 20 ayat 11 1:20 di taonod de jamita to. Adong 2 bulan nih jamita. Aha di dot disi. Nunga songgop tuau harajaon banua kijang. Kepada aku telah diberikan segala kuasa di bumi dan di sorga. Karena itu pergilah. Jadikanlah semua bangsa muridku. Baptislah mereka. Ya. Dan ajarlah mereka. Tentang segala sesuatu yang telah kuajarkan kepadamu. Jala ajari hamu manasida mengereduti nasa utonahum. Artinya itu saluhu bangsa kepada seluruh bangsa. Markus 16 ayat 15 beritakanlah Injil ke segala makhluk. Dakola tu bangsa Israel. Alai doho do tu. Nah. Di baheni do. Buhado tutu. Gabi taruli mahala. Gabi Roma na sida marsobat Tuhan. Ido ben na di dok si Petrus. Dok si Johannes. Ya. Di ulaun ni Apostel 4 ayat 12. Ulaun ni Apostel 4 ayat 12. Coba juga buka manginanga di dok tahisi. Kisah para Rasul 4 ayat 12. Ulaun ni Apostel 4 ayat 12. Belum dapat macam mahita. Ulaun 4 ayat 12. Sada 2 tuduh. Asa dang adong haduaon. Adang adong goar nina asing ditorun di langit di lewat tujolma parhitiata. Adang adong goar na asing. Goar na di baritahod di Jerusalem Ido haduaon. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama yang lain yang diberitakan selain daripada nama Yesus. Dan nama itulah yang menyelamatkan. Ido benar didok, ingat akan nama Yesus. Ingat akan nama Yesus, kau yang susah dan sedih. Nama itu penghiburmu. Kemana saja kau pergi, ingatlah namanya. Dia indahlah namanya. Suka surga yang bakal. Jadi ingat akan nama Yesus, teringat majolma. Tugor ni Tuhan ta Yesus Kristus. Na dibaritahos ya Jerusalem. Las ido ban na didokon. Di ulan ni Apostel sadaya Tuhan. Tetapi kamu akan menerima kuasa Roh Kudus. Dan kamu akan menjadi saksiku. Mulai masa Jerusalem. Samaria, Judea. Sampai ke ujung bumi. Artina dakola disibe nakingani alai. Saha matu ujung ni portibion, saha manak tutano bata. Lasido benna dinaung taruli halak di berita na uli masihol may bana tu Jerusalem. Mula dong pelau halak mardalani tu Jerusalem, paingotot tu Jerusalem na barui mamuse. Ya. Gabilau do tutu halak ziarah rohani, ya, wisata rohani ke Jerusalem, ke Bethlehem, ya. Artina marhite-hite nama sai paingoton bahwa itu betul-betul terjadi dan sudah digenapi dengan kedatangan Kristus menjadi manusia. Ngadi patulus be songona nidok natu panurirang sakaryo. Songono dohata ni Jehovah Sebaot idama akka ari persigaungan ni 10 halak. Sias saluhud dila ni bangso perbig. Ya.
asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos ni sada halak Yahudi madok. Artina sada nakingani sada halak ya na maruloson nakingani alai taruli halak 10 halak perbig melalui ya orang-orang Yahudi yang telah dipilih oleh Tuhan yang sudah diselamatkan, dia membawa orang lain untuk percaya kepada Kristus. 10 manggebarhon hasikopan doi dihalak Yahudi. 10 itu adalah menggambarkan kesempurnaan. Jadi dihitape 10 manggebarhon hagogok doi ate. Jadi didok 10 jari-jari pas 10 sada si majujung. Jadi molo marsobba bako 10 do jari-jari. Alai molo dope si majujung lapatanna uduk ibana idondok nasi. Jadi di son nakingani 10 halak dibuan naking. Gabe taruni nasida percaya kepada Kristus oleh karena satu orang molo rabuni ulus itu adalah melambangkan berkah. Jadi halak batak pe itu benar boleh hatai taringot tu ulus ihatau dodo rabu. Di son hubuak kami do ulus nagajang dohot sitorop rabu. Ido benar dijual ulus bolo sebaik do per rabuna. Iko merabu do ido benar ga dibereng merabu ni ulosi. Ido. Jadi molo lambotakon ulosi ngalemago rabuna berarti nang maus de uluson tukar guling. Itu kan. Iulus sotuson dungi rupa naking rupa ranahon ijual tusan romu sejolme itu horon ipasatom muse ngaulo sapi 10 helio tu abarani pengantin rupanya te. Gitu. Jadi gabe mau rumah tong rabuni ulusi. Alain ani don nadi son nakingani rabuni ulus menggambarkan berkat tutong-atongan ni bangso na olo romar sigatung tude bata na mangalehon na dua uni. Jadi alak bata pe mulai dok pe ya taringot tu rabuni ulus mendatang amadok berkat de pasu-pasu. Di sok buat kami do ulus nagajang si torop rabu. Asa magajang ma ado gajang umur muna saluhut na gajang mabarita gabi begyon nami jala torok manang pinopermuna idot tong medok nasi. Jadi boleh dok torok rabuna torok manang pinopermuna ido benar terdihutom mamuse asa dohonon nami mataringot tu uloson asa juma di 10 pitu ma juma di 10 welu dang neng mangapuda marana mamu 10 pitu marboru ma 25 masudi mangalop pape sasakukusan nama saya butuh amu artinya tangingan doi torok ma pinoparna ala memang dirajumi halak bata do molo torok pinoparna ima hamorao. Jadi molo torok pinoparna itulah kekayaan bagi orang Batak. Banyak anak, banyak rezekina. Gitu. Jadi adong ko naparpudio kuja berita. Adong sada negara. Ya didok 30 tahun lagi akan punah bangsa ini. Karena apa? Perempuannya tidak mau menikah, tidak mau melahirkan lagi. Nah, gitu. Jadi memang tutu belum naujui molo halak Batak kan, apalagi bolo pedita di tempat tu disada dengan anak baru. Amanginang au pedita merwin butar-butar nikuma. Jadi nak walap boru si tanggang, dainak pagi tubuh boru si dia butar, si matu aku boru si tumora. Di bahasa-bahasa tu hatta madihami 10 danak. Ningom macotona gitu. Di pasu-pasu Tuhan doa pedite 10 geleng. Alai molon wae. Di bahasa-bahasa tu hatta do dihami 10 danak. Elas buado pedito. Elas solak keluarga non apa sari-sariot di kurion gabina. Ima wae. Gitu.
Dok si botot do harwa program kabi inna rupane. Iman waheng di dohot do nang halak batak bergeser di si. Ala memang nang di pos ni HP ngasongon na mulai bergeser roti-roti di hita. Bobonosan takut. Apa yang di 2 minggu nasalpu, jangan khawatir akan hidupmu, akan apa yang kamu makan dan minumin na do, idot Tuhan Yesus. Muna kolsoak kamu na. Di bayi ini jangan batasi berkat Tuhan dalam hidupmu. Dang neng madokon sa 10 mageleng muna dadang ni. Artinya jangan batasi Tuhan bekerja dalam hidup kita. Ai lomodor ani debata ya. Mabay pasu-pasu dari hita. Adik pe sekalipun sekali putar ini ya. Sehera na so persea hita di padongan yon di debata. Songo bangson. Alay pos maruhata. Ya. Nunga ditogi ho bangso na imulak, kita pe nunga ditogi ho kita haruar sian parhatobanan di dosa. Di pasu-pasu do ngulut taon. Di bahini do, ya. Marhite-hite na marsigat tungtu de bata hita. Songon na nidok nanaking. Songon suhi-suhi ni ulos ni sadahala jahu di madok. Rap mahita sauduran. Ainung ngahu bege hami debatado dongam muna. Sebab kami melihat perbuatan Allah melalui umat Israel indak kabangso nasing. Di bani rak mahita. Ido, ido benang ide. Rak mahita lama muji debata parholongi 565 565 dah. Dah buka jo bukit deta 565 amangina. Ayat 4. Ayat 4. Rak mahita lau mangendehon. Rak mahita mangendehon sangapi ko arnai kapangiar soarata lau mamuji Tuhani sundolo nirohana nasomarna motoki ido pasadahon kita saleleng leleng nai. Jadi arara doon rak mahita lau memujina songonido nang niarahon ni debatamar hite-hite panurirang Sakaria di ayat 10 ayat 20 takas do didok disi naking rak mahita inna. Jadi sauduran ainunga ubigi hami debatado dong. Jadi mulu mangulu di bagasan holong itu hatai porsea hita debatana sumarihon nguluta ya jala posro hatta na di parar debatado ngulutaon bui gabi pasu-pasu nang dong hatai pe bui gabi pasu-pasu bui matutu rapsa hudulan ido nang nidok na di pesalmen 170 ida maulinai doh dengganai molo tumpung usah hudulan akan amarha hamaranggi terlumubi na di bagasan Kristusi songon miyak na mabaor tumise ni si Arun sahat tu rabu ni ulusna songoni ma di perbaga de bata inna rupani diakka naniasian ni de bata bui rap saudulan denggas saluhuna alamian di bagasa kolong ngiroha jala takas do didok disi haluauni takolat tu bangso Israel alai sahat do tu saluhut bangso dohot donang tuhita
Ido ben na songor respota nang pinaluan ni debata hita. Rak mangedehod do hita di goar ni debata tay. Amen martangnya. Mau lihat mali Tuhan debata. Daruli hami di hata. Pasu-pasu. Ajari hami gabi habauran ni pasu-pasum. Boy marhiti parangin nami, pakuling nami. Dia kaulaw nami na dinggani. Makperhonlas ni roha dia kadongan nami. Dinahumaliak kami. Gabi taruli manasida porsea dihole Tuhan Yesus Kristus. Marhiti-hiti dia kaparsoran nami na dinggani. Ali Tuhan debata. Pasu-pasu makan akomu. Name metibur magudak siga cembur 11 ni roha na marhabiar bidako. Marbisuk marpatas ni roha di akan namar sekolah. Na kuliah tulus akan nasinita ni rohana. Suak songon yali Tuhan di akan menikmati masa-masa liburan di tikyon di akan akomu. Homa Tuhan na totong mangaleon las ni roha semangat dinasi dari Tuhan. Tuhan debata papos rohan akan akomu di akan melanjut ke perguruan tinggi negeri. Suak songoni dinamasuki tu ajaran baru SD, SMP, dohot SLTA ng SMK. Ali Tuhan, say ho matotong na mga lehong haburjo di akan ako milaw marsiajar do dinggan. Pasu-pasu akan atoras mengajar-ajar akan ako na sa marparangin na dinggan. Patuduhon na mo matuhan ulaon na dinggan. Dalan ningulo di akan na mga luluy parkarejuan patomot Tuhan las ni roha di nasida. Nang di na mga lusi rokap dito di na patongon ng Tuhan di anak do buru ni kuryam. Di na makirim di hagabiyo di pasu-pasu para nakonon asi marohamali Tuhan de bata. Saya tatak masaluhut na ngulu nasida. Tuhan hodo na mga lehon na li Tuhan de bata. Hakipaso di akan na marsahit, di akan na pemulihan pedito nga tongan ibagas na apyo tangan mo na badiyay. Piyo makasahit tanggal so di hilala. Suwaksong ni mali Tuhan de bata. Di naong di patupa kuryam. Ima pelepasan to akan ako si Kolaminggo na masuki di tingkat ima tupong persekutuan remaja. Homa Tuhan natotong mga lehok pertumbuhan di akan ako mi jala manugunugo na sidaka anak na burjoy sa luhut na li Tuhan. Tuhan debata hono na mamasu-masu ruas ni Huriam nagabi ruas natabba dito nga tongan ni Minggu sa Darion di keluarga Adison si Tohang dohot na namin sila libur silaban. Homa Tuhan natotong mas masuna sida sa gabi ruas natotong burju marsaur jala marhabiaran mida homa nasida. Suwak songoni mali Tuhan de bata dinaw dibuhay ima kelas perguru malua di tonga-tonga ni Huriamon. Homa Tuhan na mga lehon semangat las ni roh di akan akamu na marsiajar siya katam. Tuhan de bata hodo na mga puliak ka na marsaki. Pati urhon rohana pikiran na sida. Unang luas madili. Papos rohana na hodo sumariho na kanarikot dito nga tonga ning ulo nami. Pasu-pasu Tuhan ka na matua di hatuan na iring-iring totong laka na sida. Tugu-tugu Tuhan hipas pamatang na tiur pernidan na tugu na kapersiyan na. Pasu-pasu mahami diak kulatangan namin. Pinikiran ni rohan nami. Dito nga tonga nibagas nang diak kaulaon na maragami. Buhay hami gabi marlas ni roha. Gabi habaoran ni pasu-pasu pami Tuhan. Maritilunom makapangamuan na dinggan, sinamot, pangkat, jabatan, dohot, tiur-tiur mangulak kasulaw ni marhahi pasos sa dugo na. Pasu-pasu mabangso namion, leonom mo hademako na lituhan, talumubi dia kapimimpin ni bangson, siyan tingkat pusat satu tingkat, kelurahan manang lingkungan pe. Pumatuhan na totong maparsala nami bangso Indonesia. Tuhan de bata, pasu-pasu mahuriam di sadok portibion. Lam rarak maharaja mo marhiti-hiti haburcun pakobasyon yak kapraladom makobasi huriami. Maulihati madiholi Tuhan de bata. Di pertaban ni umur di akan nabir ulang tahun di bagasas sa mingguon. Gudang ni 40 halak. Mamukas yan amanami amang almen sitohang marumur 60 tahun. Sahat tu yan akon ni Huriam ang Gita Renata si Hombing marumur 5 tahun. Tarlumubi mali Tuhan de batana berulang tahun di bagasan sa Darion di ina namin ng Juliana Borutabunan. Suwag sungoni maali Tuhan de bata ina namin inang Miniria
halawa suak songonima Tuhan debata nang di menami mencarius aritonang nang di menami menghapusan di pengeribuan suak songonia di Tuhan debata nang di si Daniel Irianto Bayangkara si Marani nang di anakon ni Huriam si Mutiara Abigail Silaban Tuhan debata tabailas ni roha gajang ni umur pasu-pasu nasida dia kapardalanan ni ngulu nasida songoni manang saluk naka ruas ni Huriam gajang umur markahi pason jala didongani pasu-pasum urasi mahami dusa pengelosyon nami jala mardongat toko mahami Tuhan mangulas ulon nami di bagasan mingguon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiakan Tuhan amin. Ta puji Tuhan ta marite na marede kita los tapasa mapeliata.
tatangnya koma peleata ali de batama nami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon nadinggan dohot nasauli basa na mauliutus hubasatami masya na nilehom mitu hami pelean nami tu hosay jalo may gabiam na hutyus di jolom pasu may jalaramoti aso prasya kami peleanon pati bul rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadaham gudang silelom mitu hami asalam gir-gir hay madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyah manami nadi banua gijang sai pinorbadia magwarmu sai ro maharajonmu sai saud malomone roham di banua tongaon songon nadi banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu giotu pangujunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sondako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita saluhut nak